Halo teman-teman juraganku dimanapun Anda berada. Ketemu lagi bersama saya, orang paling ganteng seantero Indonesia. Ah, ini kita sekarang lagi ada, batuk ke saya. Kita lagi ada di lagi ada di Saung Angot 80. Romannya hujan-hujan begini enakan kita ngopi. Nah, karena cuaca lagi hujan. Oh, cuaca lagi hujan, kita lagi ada di saung. Nah, lihat. No, hujannya lumayan banyak, teman-teman. Oke? Ha, ngopi enak kayaknya. Kita suruh Mang Gepeng biar bikin kopi tubruk. Bagaimana? Ada yang cocok? Ada yang akur? Pantau terus channel ini. Cuaca lagi hujan, enakan kita bikin kopi. Halo juragan, tutorial cara bikin kopi tubruk ala Mang Gepeng. Pertama-tama, air sudah kita masak, gula dulu kita masukin. Oh, dia caranya beda, teman-teman. Nah, dia teman-teman caranya beda. Pertama masukin gulanya dulu. Selesai gulanya dimasukin, terus kopinya dimasukin. Nah, ini dia. Kopinya berapa sendok, Bang Gepeng? Ya, 1,5 sendok. Ah, kopinya 1,5 sendok, teman-teman. Jangan lupa ditutup dulu biar apa, aroma kopinya tidak hilang. Gulanya juga ditutup biar tidak dimasukin semut. Nah, sambil menunggu air mendidih, nah ini kompor portable namanya, teman-teman. Nah, ini dia. Sambil menunggu air mendidih, nah disinilah Mang Gepeng mengkomat kamit. Dia baca mantra. Mantranya begini. Kedebong kelaras, tempayan pada pecah. Abong-abong kagak waras, kasihan ini bocah. Uset. Itu mah mantra orang sakit, Bang. Salah, Bang. Ya Allah. Nah, ini dia teman-teman. Tutorial cara bikin tubruk, kopi tubruk ala Mang Gepeng. Nah, air sudah matang. Kita masukkan ke dalam wadah yang sudah dicampur kopi dan gula. Nah, itu dia. Mantap sekali rasanya, teman-teman. Kita aduk 99 ke kanan, 25 ke kiri. Ha. Bagaimana, Mang Gepeng? Ini dia. Mantap. Ini dia juragan kita, Mamang Gepeng, yang membuat kopi tubruk yang beda dari yang lain. Saya jadi penasaran bagaimana rasanya. Jangan lupa pantau terus channel ini. Masih bersama saya, Beton Nangka. Ah, ha, ha, ha. Cocok? Akur? Nah, romannya udah jadi di kopinya. Nih, Bang, silakan, Bang. Mantap. Nah, buat teman-teman, ini dia kopinya. Wow, udah ada kopi, ada rokok. Mantap jiwa. Ini dia kopi Mang Gepeng sudah jadi. Sekarang kita tinggal seruput. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, mantap. Emang beda ya. Apapun sesuatu kalau dibuat oleh ahlinya pasti enak. Buktinya kopi ini seger bener. Ha. Ah, cocok, akur.